Omo, make una see something. Una dey see say I hold something for my hand. Una dey see wetin I hold for my hand. This thing wey I hold for my hand, na government give me. Government for the country wey I dey live give me. Our politicians, dem dey travel come this country. Dem dey see all these things. Dem dey enjoy am. Their children dey live here. Their children dey enjoy am. Dem no go ever copy all this kind of thing carry Nigeria come do. And when person dey talk about government for internet, you go see some unfortunate bingo. Dem go dey come out dey say, "Eh, why are you talking down on your country? Why can't you cover up your country? Is Nigeria the only people that have bad government?" Una go dey talk rubbish. We go continue to dey talk till government. Una dey see wetin I hold for. Una dey see am. I go tell una wetin dem dey use this thing do. Nigerian government, shame on una. Shame on una if una no fit do this thing. I give una. Shame on una. Ooh, ooh, ooh. Psycho. Omo, make una see as government dey take care of other people for their country. Una dey see this thing wey I hold for hand, dem dey call am bus pass. Na government dey give am. On your birthday, before your birthday, go apply for am, dem go send am to your house. Throughout the month of your birthday, throughout the month of your birthday, you no go ever pay transport. Government go pay your whole transport. If you like, go London o, go travel go far o, travel go 7 hours journey. This thing, you go carry am travel. You understand? You dey see am, see am. Make una see am, make e no be like say I dey lie. Una dey see am, na my own be this. Since April 1st, I never pay transport. Dem dey pay my transport. You dey see am. That place wey dem dey put money, just put this card there. The thing go scan the card automatically. Dem don pay for you. You no go spend 1 naira for transport on your birthday month. Omo, Nigerian government, abeg, make una copy this thing. If una copy this thing, una go see say una dey help many people on their birthday. You understand? Free transport, una no know wetin that mean. Free transport better pass 50,000 naira. Make I tell una something. E get many people wey be say dem leave Port Harcourt, leave Onitsha, leave Asaba. You understand? Dem go Lagos, say dem dey go hustle. Dem don dey Lagos 10 years, 7 years, 9 years. Dem never make am. Wetin dem need to go back their village na transport, but dem no get. You understand? Na nobody wan help dem. If una do this thing, at least on their birthday month, dem know say dem go fit go ABC, dem go fit go Agofre, dem go fit go God is Good, dem go fit go all these transport companies with the card wey una give dem. Dem go enter transport, go back village. At least una don do something for dem. Make una copy this thing. Make una see as I dey enjoy am now. Una dey see say I dey enter bus now. I dey enter bus. Na far place I dey go. Una dey see say na big bus I dey enter. I no pay. See am. I dey put my card. Una see as I put my card. Una see as I put my card. Dem don accept my card. I don enter. You understand? Shishi, since my birthday month, I never pay for transport. Since April 1st, I no dey drive my car. I never waste my fuel. You understand? Na this thing I dey carry dey waka. If I wan go anywhere, even if that place na 70,000 naira, I go just put this card, pam, dem go allow me enter. Nigerian government, make una learn, make una learn. Make no be I hear say una dey give 50, 50,000. Fake alert, fake alert. Even 50,000 una promise, una never give. Time, make una repent. Omo, I know say even as I dey show evidence, some people no go believe. See am here, na my birthday month bus pass be this. Na government give me. You dey see am. For the whole of April, I no dey pay transport. Na free I dey enter motor. Many people dey Nigeria wey be say dem dey work, their whole salary na transport e dey go. If government do this thing, e go help them well well. See am, this month I never buy fuel. I no dey waste. I no dey drive my car. I dey enter free motor go anywhere wey I wan go for this country. Una dey see am, dem even put code for the back in case you wan go place wey no be your region. You go put the code, dem go allow you enter. See am, powered by UK government. You dey see am, but Nigerian government, dem dey come here, dem go see all these things, dem no go do. Olori buruku people. Omo, seriously, Nigerian government, make una copy this thing, make una do am. Many people dey for Nigeria wey be say dem dey work, their salary na 50,000, 60. Half of their salary, 50% of their salary na transport dey chop am. Dem no dey fit see anything save. Dem never even pay house rent o. If una do this thing na, at least for their birthday month, una don help them save. Many people dey wey be say their birthday fall for December, at least dem fit travel go their village with their card, you understand? Make una do, una dey see all these things, una no go do am. Even the one wey una promise, una never do. Talk more of to do this one. Una promise say una go give children free food. Till today, children never even see water drink. Talk more of food to chop for school, you understand? 50, 50,000 alert, una say una go do. Till today, dem say na fake alert, una dey send. Many people say dem never receive. Nothing una promise una dey do. But seriously, Nigerian government, make una learn from these people. Una dey see say since this month, I never buy fuel for my car. I no dey pay transport. Make una see where I dey enter bus now. As I dey enter bus now, I no pay. I just put my card, una dey see am. I don put my card, una dey see say dem don scan my card. Una dey see say I don enter bus. Make una learn. Shame on una. Woo, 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 woo. Psycho. Shame on una. Psycho. I dedicate this song to una so that God go help una. Ìjọba ọ̀run gbèlèwó mi gbàgbọ́ o, má jẹ́ n bàbá sẹ́ gbé mi o lóṣì. Ah, ohun tí mo ní ń wèrè mi o gbàgbọ́ o, má jẹ́ n bàbá sẹ́ gbé mi o lóṣì. Baba, make una do this thing.